Agenthei lamin amaho jong khosung lama ahung kile un. Midang dang ho jah a chun, vadung pama songpi panga amiholnu chu thipbeh cha ana din a, akichat jeh uva koimachan aganailut ngamlou dan ho chu agasei tauvin ahile, amaho jong akikou khom sausau un. Hitichun abonchauvin vadung pam lang chu ajon tauvin ahi. Ama hi thilha bol dan a aum jeh chun, khosung mi khenkhat chun akicha thei lheh jeng uvin, nai jong anailut ngam pouvin ahi. Akom agaphah phah uva hin, a u le apa chun kangkang in ama lam chu anai phei phei lhonin, ahoutoh thun, "Hungin boi, che tau hite. Hilaiya chu ipi nabol ham? Nati jong vot lhagam tante. Naluchang nat, nakhosih hon nahin phah kit ding ahi. Angol nahi ham? Ibola hilai tah a chu naga um ham? Hungin che tau hite boi," tin ache toh, anailut toh chun akop lhonin ahile, ama chun la hung kihei dicha jong atipon, adin ngai ngai in, jangpet in adingin, thipchet in hitichun aum ngai ngai in aum den jeng tan ahile, amaho jong chun akoi akoi in jong adatmo lheh jeng uvin, akom agalhun lhon phat na hin, a upa hin, "Hungin boi, che taute," tin akhut a chun agah tuh in ahile, hitia thipchet a kun ngeng ngunga ding lai asopinu chu khatvei thut in hapen in ahung pengin, ahung kihei in ahile, amitha ajat chomin, ahung pen a, akam kah let dan jong chu adam phat lai ni toh akibang ta mong mong pon. A-ogin jong ajat chomin, jan ahi toh chun gamnoi kom lah a, a-oso, a-ogin kithong chu amelse lheh jengin, hitia a-oso le amaiso, amitha, ijakai, ama toh abah louva aumchan akikhel jeng phat na chun, khosung mihon jong akicha thei lheh jeng uvin, abang bang chu akichat jeh un ana le jam un ahi. Apa le a-un jong akicha lheh jeng lhonin, ahinla asopinu khat ahi jeh in, angailut lhon jeh in, amanin jong adalha nom lhon pon. A-upan jong atuh ngai ngai a chun atuh in, akhatnu chu la hatom in akitom in, ahapen lheh jengin, gamlah lang tah chu jonin ajam gugu jengin ahile, aman jong atuh jou ji pon, abang le athal thal in achu ji in, ahinla gammang lah a asopinu alhai mang pai pai ding, ajam mang pai pai khah ding chu adei lhon lou jeh in, apa le a-u in jong hahsa lheh henlang, tijat um lheh jongle, asopinu hon chu atuh lhonin, aman ham ham lhonin, akhatnu jong atha ahat mama jengin, jam mang teitei ding go bangin aumin ahile, amaho jong akidel, akibon, abang jeng tauvin ahi. Akhatnu jong alhasu khah lhon thet le, gamlah lang del a ajam peh jiji a chun, ana dinna songpi koma kona chun, lam 10 le lam 5 ho tobangin akikah tauvin, amanin jong atuh jou beh lhon talou phat na hin, alung hon jong ahung le han tan. "Ipi nabol u ham? Eikithopi dinga hung nahi lou ham? Ibola neimo vet u ham?" tin ahung kisen chah jeng lhon tan ahile, khosung miho jong chu kiphalam tah in, kicha sasan, mi ijat ham chun ahung kithopi uvin, hitichun anah nah in, in a ahin kile puilut thei tauvin ahi. Insunga ahin kile puilut phat uva hin, amahon jong khangphei a chun alupsah uvin, kotpi akhah tup un, amanu chu akitom akitom jeh chun, athahat domdom in, akeng le akhut a atuh uvin ahi. Chomkhat jouvin aumchan ahin khel in, alei ho chu sauthim tahtah in adosah in, hitichun melse tahtah in aumin ahile, akoma avengtu aumpi ho dinga jong chun vet ahah lheh jengin, ahinla kichat um henlang, ahiloule nopmo lheh jongle upai dang aum deh lou jeh chun hahsa sasan amahon jong aumpi uvin, hitobang deium lou tah le kichat um tijat um tah, akhosung uva nat phalou tah atoh phat uva hin, midang dang ho jong koimacha noma imu aum thei tapouvin, Damlou te in a ache lou le agamu lou hon jong athu ahet jeh un, kicha le tijan amathah un, khosung mi akoi akoi jong noma um koimacha aum thei tapouvin, abonchauvin aboise soh gam tauvin ahi. Hitichun amahon jong lampi dang la anei deh pouvin, khosunga thilha sanga a, kaose namse lah a kona kivenna thei a, lou le ai akikoi ho adong khom sausau uvin, ipi ipi ham lou ho chu ahin la khom uvin, phikhum thei thei aphikhum uvin, nu thei thei anu uvin ahile, phat chomkhat jouva hin amanu chu khohe louvin ngoi deh in ahung um kit tan ahi. Chuin amahon jong akhut akeng ho le avon ho aneh deh duh jeh a chun akhelpeh uvin, asutheng un, asinsah vel leuvin ahile, kho jong ahung vah lha paipai tan ahi. Hiche jan a kipat a chun aumdan adih thei mongmong tapon, thipbeh buh in, ham nom lou beh in, akoimacha jong hou louvin, anop phat phat le ana vahdoh jin, anop phat phat le in a ahung kile kit jin, hitichun a inkote hi ahin sugenthei lheh jeng tan ahi. Phat le ni ahung kihei hei jin ahile, adammo a kipat lhakhat ho vel ahung hitan. Khosung mi ho le jet le vei sah le lhang mi ho jousen gam in abol ngol in agel uvin, angol in akoi gam tauvin ahi. Chutia achanu melhoi tah, deium tah, a-it lai tah mai u chu tol lhanga mingol banga ahung kichep le jeng phat na hin, amahon jong ave jou pouvin, alai u anan, aguh in alhilonpi jing un ahi. Lou le ai them jat chom chom, mun chom chom in apui un, avetsah un, ajansah uvin ahinlah, anatna chu adamdoh tahtah thei tapon. A inkote jong hin apun alheh jeng uvin, dam jongle athisa bangin agel tauvin ahi. Lha thum lha li jou vel a hin, tijat um tah le deium lou tah thil ahung lhung kit tan. Jingkah seh le kotpi phatecha kikhah chu akihong san ana um jingin, anu hin achanu chu jan seh le agipi jia avetkol jing ahi jeh chun, apotdoh lam jong ahe khapon. Jingkah phat jongle phatecha alupna a ana um ji thou na jeh in, imacha ase um in jong ahe ji pon. Ahinlah kot kihongsa ana um jing kei chu, anu jong hin adatmo in kidang asa lheh jengin, apao le achapa chu adoh jongle la, jana koimachan kot hon dan a akoi hon lou thu asei kit ji hon in ahile, abonchauvin adatmo uvin alung adong lheh jeng un ahi. Jingkah khat hi kot jong angai ngai a ana kihon dan a ana um kit tah jeh ahin, anu hin lungdong tah in achanu chu agaven ahile, hiche ni jingkah a chun avon ho a thisan ana kai in, amuh ho le akhut ho chu thisan ana gep deh duh jengin ahile, anu jong chu atimul akilip in, athisan a peng achanu ngei chu ahin kicha tan ahi. Khosung mi ho a konin jong hetkhah lou le ana kija kha lou thu ahung kithang tan. Agancha ho aman man jeng dan ho le akinemo sanga le humpin anemo banga auichau ahilouleh akelchau, acha kiti ho abong athanga ana um jing dan thu ho hi ahin sei pan tauvin. Anu jong chun jingkah khat na achanu thisan ana mat deh duh a, akhut ho le avon amuh ho a thisan gep deh duh a ana kai chu ahin geldoh tan. Anu hin thil umdan ho chu achanu chu hidinga aginmo tah jeh in ama jong ati ajan. Koima het louvin thipbeh chan amaho bou aum pet un. Aman jong aseijin, apao le achapa koma jan seh le kot ana kihon dan ho le ikhosung mi ho thusei ho kangaito a, jingkah khat nao umchan chu kaven ahile kalung athipoi. Ajole eiho chunga jong hi ahilou lang tah a, khosung min jong thu ahin sei a, na ahin toh thei ahi. Ipi hile inao u hila, nom leu hen da leu hen, hiti ahi jeng tan. Achunga hi, itobang chan gei hung lhung ding ti eihon jong ihepouvin. Eiho dinga jong tijat um tah khat in ahung umdoh kha tan ahile, eihon jong inao u hila, lungset utin ngai lheh jong leu hen, eiho deidan bang la ahi deh deh tapon, hijeh chun in koma hin room neocha khat jop beu hitin, hichea hin kot chabi phatecha kam thei dingin sem utin, hilai a chun nao hi koitup chat leu hen, eiho dinga jong hung pha ding ham, ama dinga jong pha ding ham tin kagel e tin ahin seijin ahung kihou tauvin ahile, alou theilouva hitia chu ahin bol u angai phat in amahon jong ama umna ding khat chu in neocha khat ahin sa uvin, hichea chun kot chabi phatechan akam ji uvin, akoi ji tauvin ahi. Ahinla, athilbol u chun phatchomna anei hih beh jengin, janseh le achanu chu acha ngai ngai in ana chat jin, anop nopna a ana potdoh jin, ajeh chu ama asunga um chu thilha ahi tah jeh in, imacha in anang pon, chabi phatecha akampeh ji vang uvin, anop dan tah in ana potdoh thei jin ahi. Hitichun, khosunga gancha ho chu abanban in ahin galpeh tan ahile, khosung mihon jong adatmo cheh cheh jeng uvin, alung u jong ahangin, a-it thei mama jeng uvin, hiche hi phatecha achandoh a, kaplih teitei angai e tin, khosung gollhang ho le upa khenkhat in, hiche gancha akithat akinemo ho chu intom inlhang lah dung chun anchah in akoi uvin, ipi ham ahung ne ji le athat ahi tin, kaplih doh tei ding gelin, janseh le duty ahin bol un, ahin chang pan tauvin ahile, ajan ni jan thum chan gei in jong imacha achangdoh pouvin ahile, amahon jong ipi ti khat toh ahidem, niseh a la gancha la thi a mang jing a, akichan le la imacha la akichangdoh hih beh in atiuvin, khenkhat chu jan atou tou nauvin akhop uvin, athase loi jong aum uvin, hitichun amahon jong gancha hi athi jing a, aman talou pouva ahile ngahdoh ding ahi tin, jan thum jan li achan uva, imacha achandoh lou phat uva hin, khenkhat chu athao ahung se in ahin ngah kit tauvin ahi. Chutia jana duty bol ahin ngah phat uva hin, athah in ahung kipan kit tan. Khosunga gancha kivah ho amun amun in athi ahin mu kit pan tauvin ahile, amahon jong alung u adongin, alung u ahangin, a-it thei lheh jeng uvin, athang u atom lheh jeng tan ahi. Jan khat hi, hiche adamlou nu, thilha vop nu chun, amaho in a, amaho agil a ahcha ho jong chu ahin mai pan tan ahile, ahcha ho jan khang noi tah a achu theh thu jeh uvin, anu jong chu a-imut nop lai tah chu ahung kingkhang in, aman jong alupmun a konin aga ngai in ahile, agil a ahcha ho chu apeng lah lah jeng un ahile, aman jong ipi ham, sanga ham, ipi ham khat toh jong hinte tin agel in, ahinla achanu jong chu ahin geldoh phat in, light chu kichoi a, ipi ham tia gakho a gavet ding ati vangin akicha kit tan. Ajole achanu chu mi toh abah talou toh ahile, ana hi kha henlang hile, ei dinga jong tijat umin, ihinkho jeng jong eilahpeh a, eitha jeng thei ahi ti chu agel in ahile, agamu vet ngam pon. Aman jong alupmun a kingaito le kicha pumpum in, thom gin chu angai angai in, akichat lheh jeng vangin, ipi ahidem ti chu ahenom mama jengin ahile, ajo jo nan ama jong alupmun a konin ahung kithoudoh in, kangchan a light chu ahin kidet in, kotphung lang chu ahin jon in, agil langa chu ipi um ham ti vet in ahung kipatdoh tan. Kotbul agei phat in, aman jong kicha pumpum le tija pumpum a chun kot chu kangchan ahong in, aman jong agil lang chu light in aga kho in, aga ven ahile, ahcha in noiya samvah letlutna achanu ana kitun a, ahcha ahingsan a ana neh laitah chu aga khodoh tan ahile, anu jong chu akicha lheh jengin, akicha val jengin, ama jong akithing leuvin, ham lah ahampoh ngam pon. Ama le aman amu u kisem in, light jong akin thei lamin athat in, kangchan kot chu ale kam kit in, alupna mun langa ale che in, hitichun pon ho akikhun, pon noiya kithing chelchul in aumin, apa le achapa jong chu athoukhang ngam pon, aupoh ngam tapon. Hitichun melse asa behseh jengin, kichatah in alup mun in thipbeh chan aum tan ahi. Ajing kho ahung vah phat in, anu jong chun apau le achapa komin, jana athilmu le athilto ho chu aseipeh in ahile, khat tenin jong tahsan hahsa asa lhonin, ahinlah anu pen in amani koma jou asei ding chu atahsan kit lhon pon. Khosung mihon ma aganchau akinemo amu ji dan thu ho le gancha akitha a aman aman ji dan thu ho ana sei ji jeh uva chun, khat tenin jong, hi khat tou nante ati lhonin, i kilo ding hitam tin, amaho jong alona ji helou chun alung u akham lheh jeng tan. I ati le chabi jong phatecha kikam khum a, iti potdoh thei ham ti ho jong agel uvin, adatmo thei lheh jeng uvin, amaho jong kichatnan bou adim jeng tauvin ahi. Tha a, iham khat lo jeng ding lah, achanu athisan uva peng khat ahi jeh chun, amahon jong imacha alo nom kit pouvin, lampi dang anei lou phat uvin, apau jong hi lungkham tah in ahung kalsong doh in, kho dang dang ho le jet le vei sah le lhang chu ahin chon lele tan. Achanu damlou dan le achanu aumdan ho chu ahin sei lele in, mi ijat kavetsah a, doctor mun ijat kapan vangin lah, kachanu hi adamdoh thei tapon. Tuhin hitobang hitobang hin aumin, tijat umtah le kichat umtah in ahung umdoh kha tan ahile, a insung mite keiho a dingin jong ahahsa lheh jengin, alona ji lah akihe tapon tin, sah le lhang miho lah a chun ahoulim lele jeng tan ahile, mi khat hin, Hepa, achuti ahile, ken mi khat kahe in, amapa chu vetsah le chun, navang u aphat le hung dam maithei ahi. Masangin jong thilha bol, gambol ti ho jong hi ana sudam jin, nakivetsah nom uva ahile, amin le aumna kaseipeh thei u nahi, ahin ti phat na hin, apau jong chun, chutia dam dinga naginchat na ahile, kivetsah jongle ipi khoh ding ham tin ahung kihou lhon tan. Hitichun, agenthei lamin khongai sot louvin, hiche mi janthem, thempu atipa koma chun agache lhonin, akoma agalhun lhon phat na hin, thempupa chun, ipi nangaichat u ham tin ahin dong lhon tan ahile, amanin jong, kachanu hiti hiti hin aumin, masanga pat in ana na in, ana dammo in, tuhin nai ngam lou le vet ngam lou, kichat umtah le tijat umtah in ahung umdoh tan ahile, alona ji kahe tapouve. Hepu, kachanu chu la puidoh thei in aum tapon. Hiche jeh a chu nang kouva kahung jeng u ahi. Lungset tah in neihung vetpeh uvin. Najan dam a ahile, ipi nadei em, sum le pai ijat nangaichat em? Keihon nangaitopeh nauvinge, atiun ahile, hiche thempupa jong chun, nachanu hi gamlang hon ana deichat u ahin, ivaigei lheh jeng tauve. Masanga pat a chu nahung sei u hile, aphatcha ana dam ding ahin, tua kin jong adam adam lou ding jong kasei thei tapoi. Ipi hile, keima tah in hung ve leng kihe tante, atin. Hitichun, amanin jong hiche thempupa chu akipui lhonin, akholang uva akile kit tauvin ahi. Inlang agale lhun phat uva hin, hiche thempupa chun, ale, nachanu chu hoiya um ham tin ahin dong un ahile, amahon jong, kichat chat um le tijat jat um a ahung khosah phat na, keihon jong alona ji kahet talou jeh uva, hiche in neocha a khu chabi kakam khum uva, kamoh koi jeng u ahitai. akoima chan jong kaga nai ngam ji tapouvin. Hiti hin jan le gancha ho chungin jong akichemin, melse tahtah in ahung um jin. Sun le potdoh lou helin, upoh lou helin thipbeh chan aum ji e. He Pu, lungset tah in nei jandam peh teitei un tin atao tho un ahile, thempupa chun, ipi hile nangho thipbeh beh in ana um ta diuvin tin, amanchah thil ho chu akichoi jin, hiche in neocha a achanu thilha vopnu akoinauva chun agalut tan ahi. Khosung miho le a inkote ho hin kicha lheh jongleu amu nom kit uvin, thempupa chun ipi abol a, iti doi asap ma ahilouleh iti ajan em, itobang em ti chu ahenom uvin amu nom mama jing uvin ahinlah, hiche thempupa chun koimacha nahung lou diu ahi ati jeh chun, koima aga kithah naipouvin, polanga chun achuti mo nga jeng tauvin ahile, hiche thilha vopnu chu melse tah in, polah lah in, ham dahdah in ahung nui jin, amahon jong gala konin tija pumpum in angai uvin, phat chomkhat set jouva hin thempupa jong chu ahung potdoh tan ahile, amahon jong akinthei lamin thempupa chu adel lut tho jeng un, He Pu, kachanu chu dam ding hinam, ipi ti am tin adong un ahile, thempupa chun ima asei nom tapon. Chutia thempupan imacha asei nom lou phat na hin amahon jong, He Pu, imacha im hih in ibola nathipbeh ham, lungset tah in neiseipeh un, kachanu hi damdoh ding ham ahilouleh itobang adinmun itobang ham, imacha im louvin thengsel in neiseipeh jeng uvin, atiun ahile, aman jong ahin seitan, ipi hile, nachanu dinmun hi nanghon jong masanga pat a nana hetsah sohkei u ahin, nahin to sohkei sau ahitan, lhasetna le lungnatnan jong sanda jeng uvin, ivaigei tauve, nachanu hi jandam thei ahitapoi. Chule nachanu hi ahinkho jong ana lahpeh sau ahitai, athina jong asot thim tan, atahsa sunga hi hiche thilha gilou hi pansa maimai a hitia hi engse tah a um maimai ahibouve. Tua kabol thei sun chu, aman hiche tahsa hi adalhah a, nanghon athilong nakivui thei diu hi kagelpeh u nahitai, ahin titan ahile, a inkoten jong seiding sah ding ahetapouvin, achuti mo ka jeng tauvin ahi. Khosung mi khenkhat in jong alainatpi lheh jeng uvin, alilonpi uvin, hitichun amo ka jeng tauvin ahi. Apau hin, ahile He Pu, kachanu long hi iti kakilah thei diu ham? Hiche thilha hin iti adalhah a, iti phat le kachanu kakivui thei diu ham tin adongin ahile, aman jong, jingjing kah le vadung panga nachanu long nana kipoh diu ahi tin, aman jong adalha tan ahi. Hitichun a inkoten jong achanu chu athisa ahitai ti thu ajah a kipat un akap vang thei tapouvin, nilhum keiyin akap un, khosung mihon jong akhoto thei mama uvin, alungset thei mama jeng uvin, jankho in atoupi un, a inkote jong chu koimacha imu thei louvin akap khovah jeng uvin ahi. Ajingkho ahung vahvah in amaho jong khosung mipi ho toh luipang langa chun agache uvin, kap pumpum in a inkoten jong achanu long chu agahol lele uvin ahile, vadung pam khat a chun ana kijam dehduh jengin, amelse lheh jengin, akinthei lamin amahon jong pon achoi ho chu agakhupi un ahile, atahsa chu ana ui mama jeng tan ahi. Hitichun amahon jong achanu long chu ahin kipoh lut uvin, khosungin phatechan ahin kivui lim thei tauvin ahi. Hitichun nungah khangdong cha melhoi tah nu chu amelhoina chu gamlah lang thilha hon jong ana deichat jeh un, suhkhel bolkhel themmona beiyin thina chan gei ana tolo in, hichan a chun athusim akichai tai. Thusim ngai jouse henga kipa thu kahin seije. Subscribe bol nailou hon lungset in subscribe neina bolpeh un lang, abanbana video ina mu theina diuvin notification ol in ana koi u ahi ti.